Ахуыргӕнӕджы дӕсниад у иуыл арфиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр професситӕй сӕ иу. Ирыстонӕн бирӕ хорз хъӕбултӕ схъомыл кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ никуы хӕлӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ миддунейы фарн ӕмӕ хӕрзиуджытӕ бирӕ цыдӕргъы рӕдауӕй парахат кӕны нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры рухс дунейы. Ахуыргӕнӕгӕн царды кӕддӕриддӕр стыр аргъ кодтой. Уый ныййарӕджы фӕстӕ дыккаг хъомылгӕнӕгыл нымад цыд сывӕллӕтты хъомыл кӕныны вазыгджын процессы. Кокойты Светланӕн йӕ мад куыста Гуры цехы ӕмӕ уым базонгӕ йӕ сомбоны цардӕмбалимӕ дӕр. Дыууӕ ӕвзонг уды баиу кодтой сӕ цард ӕмӕ сӕ Хуыцау балӕвар кодта дыууӕ фӕрдыджы хуызӕн чызджы. Мӕ мад райгуырди Зауы, Зауы комӕй. Мӕ фыд та у тъыбеттаг. Мӕ хӕстмӕ мӕ фыдыл ссыди ӕхсӕрдӕсӕм азы хӕст куы райдыдта, уӕд мӕ сӕ йӕ фыдимӕ акодтой хӕстмӕ. Мӕ йын йӕ фыды акодтой хӕсты быдырмӕ кӕдӕмдӕр мӕ уым фесӕфти, без вести пропал. Фӕлӕ мӕ фыд Бакуйӕ дарддӕр сӕ нӕ кодтой, уым сӕ ахуыр кодтой, сӕттӕ сӕ кодтой мӕ. Уӕд мӕ хӕст фӕци мӕ Бакуйӕ мӕ фыд рыздӕхти фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕм Тъбетмӕ. Мӕ хӕдзары йын баззади фондз ӕфсымӕры мӕ иу чызг. Мӕ сӕ мад ницы сухохта, диссаджы дзӕбӕх ус уыди, гыццыл уыди ростӕй, фӕлӕ уыди рӕмпӕгӕй хъавджыдӕр нӕ уыди, уый постоянно кодта иуылдӕр кусгӕ. Мӕ мӕ фыд уже куы рыздӕхти, хӕст куы фӕци, уӕд-иу афтӕ дзырдта: Уый, дам, ахӕм диссаджы ус уыди мӕ, дам-иу ӕхсӕв фынӕй нӕ кодта, фӕлӕ, дам, ӕхсӕв бонмӕ кодта иуыл хуыйгӕ. Хуыйгӕ жабыртӕ-иу сын кодта, дзаумӕттӕ-иу цы хуыдта мӕ сӕ афтӕмӕй фӕхъомыл кодта, ницы сугъцӕ ныууагъта, афтӕмӕй схъомылтӕ сты. Мӕ фыд ацыди Гурмӕ кусынмӕ, мӕ мад дӕр кусынмӕ ацыди. Мӕ мӕ мад куыста, хъуымац кӕм уӕфтой, ахӕм цехы уафӕгӕй. Мӕ фыд та куыста, хъуымац кӕм урс кодтой, комбинаты хӕум отбельный цех хуынди, мӕ хӕум инженер-технологӕй куыста. Уырдыгӕй ӕрвыстой на повышение уартӕ город Ивановомӕ, уӕд уым бирӕ комбинаттӕ уыди, хлопчатобумажный комбинаттӕ ӕмӕ уым ноджы ахуырад райста и дарддӕр куыста хӕусы отбельный цехы. Мӕн тынг дзӕбӕх йедтӕ уыди успехтӕ. Йӕ коллективӕй тынг уарзтой, уважать ӕй кодтой. В общем, тынг ӕнгом сардысты. Ӕрмӕст йӕ коллектив нӕ, фӕлӕ тынг бирӕ уыди гуырдзиаг лӕппутӕ, нӕлгоймӕгтӕ, кӕсы, кӕсытӕ сардысты тынг адджын мӕ фыдимӕ. Мӕ уым базонгӕ сты, уым Сӕ кӕрӕдзи ссардтой. Комбинатӕн уыди общежититӕ, мӕ нын фыццаг общежитийы радтой иу комнат. Махӕн сӕрдыстӕм, стӕй уӕдмӕ хӕдзӕрттӕ аразын райдыдтой корпустӕ. Мӕ нын радтой корпусы двухкомнатный квартирӕ. Мӕ сӕрдыстӕм уым хо ма мын фӕзынди, стӕй 15 азы фӕстӕ, мӕнӕй 15 азы кӕстӕр у мӕ хо, иунӕг хо. Мӕ схъомыл кодтон, куыд хъӕбул, афтӕмӕй. Мӕ мады фӕстӕ никуы куыдта, фӕлӕ-иу ӕз райсом скъоламӕ куы ссыдтӕн, ӕд-иу дуары цурмӕ разы бауазги кӕуынӕй мӕн дӕр, дам, демӕ кӕн. Уымӕн ӕмӕ ме мбӕлттӕ тынг уарзтой, тынг ӕй буз кодтой, мӕ иу афтӕ фӕндыди ме мбӕлттимӕ куы уыдаид. Светланӕ райгуырд горӕт Гуры. Ахуыр кодта ӕвдӕм уырыссаг астӕуккаг скъолайы. Уыд ахуырмӕ ӕвзыгъд, уарзтой йӕ йе мбӕлттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Скъола ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны педагогон институтмӕ, географион факультетмӕ. Ӕвзонг студенткӕ уӕд базонгӕ йӕ сомбоны цардӕмбалимӕ ӕмӕ йӕ йӕ цард ӕркодта Къуайсамӕ, схъомыл кодтой ӕмӕ царды раст фӕндагыл сӕвӕрдтой се ртӕ хъӕбулы дӕр. Стыр скъола нын уыди тынг, тынг дзӕбӕх скъола, райзасты скъола. Гуры уӕд уыди 12 скъола, мӕ джертӕ уыди уырыссаг скъолатӕ. Мӕ иуӕджы ӕз ахуыр кодтон, ӕви уыди ӕвдӕм уырыссаг скъола. Мӕ нын стыр къластӕ уыди, мӕ нӕ къласы уыдыстӕм дыууӕ мӕ дыууиссӕзӕй. Нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уыдысты алы нацитӕй: гуырдзиӕгтӕ, уырыссӕгтӕ, сомихӕгтӕ, еврейтӕ дӕр нӕм уыди, ирӕттӕ мах. Ахуыргӕнджытӕ нын тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыди, уыдон дӕр афтӕ алы нацитӕй уыдысты. Сӕг нӕм ирон ахуыргӕнӕг ничи уыди, ирон адӕймаг нӕм ахуыргӕнӕг ничи уыди. Тынг уарзтон мӕ ахуыргӕнджытӕй, физкультурӕйы ахуыргӕнӕгы, тынг уарзтон мӕ ахуыргӕнджытӕй, биологияйы ахуыргӕнӕгы, математикӕйы ахуыргӕнӕгы, сомихаг ус уыди, гыццыл ус уыди ростӕй, фӕлӕ ахӕм карз ус уыди, мӕ афтӕ тынг зыдта математикӕмӕ. Иу куы зыдта, уӕд-иу афтӕ-иу ӕм кӕсгӕ баззадтӕн, алсивджы, кӕд дӕ бамбӕрстон, уӕддӕр-иу мӕ бон нӕ уыди, мӕ-иу мӕхи атыдтаин йӕ ныхасмӕ хъусын, афтӕ уарзтон ӕм хъусын. Мӕнӕ къласы бирӕ лӕппутӕ уыди, фылдӕр лӕппутӕ уыдысты. Мӕ хафтӕ, мӕнӕ херын ам сывӕллӕттӕн фӕжурын байдайын, хом иууылдӕр хиуӕттӕ мӕ хӕстӕджытӕ стут, мӕ кӕрӕдзийыл нӕ хӕсут. Махӕн-иу нӕ къласы лӕппутӕ нӕ сӕрыл афтӕ хӕцыдысты, мӕ нӕм исчи зулмӕ куы бакасти, уӕддӕр-иу сӕ сӕрыл слӕууыдысты. Уый гӕнӕн куыд уыди, мӕ мах исчи фӕхъыг кодтаид, кӕнног нӕм зулмӕ бакастаид, кӕнног цыдӕр афтӕ нӕ хъахъхъӕдтой, афтӕ кӕрӕдзийы ӕмбӕрстам мӕ сардыстам афтӕмӕй. Мӕ уый фӕстӕ ацыдтӕн Зӕвӕджыхъӕумӕ университетмӕ фӕлварӕнтӕ дӕттынмӕ. Сдавод кодтон экономический факультетмӕ. Мӕ дыууӕ фӕлварӕн радтон, ӕртыккагӕй рахаудтӕн мӕ мӕхи сцӕттӕ кодтон, зекъомӕ фӕстӕмӕ раздӕхтон. Мӕ уый размӕ аз та ме скъолайы ахуыргӕнинаг уым бахаудта исторический факультетмӕ. Мӕ куы рацыдтӕн, мӕ документтӕ уже райстон, афтӕмӕй рацыдтӕн, мӕ мыл фембӕлди, сымидон кӕны, зӕмӕн афтӕ, афтӕмӕ зӕн хӕдзармӕ цӕугӕ кӕны. Ӕримодон хӕусгӕххӕттытӕ ардӕм. Мӕ мын сӕ мӕ къух айста, мӕ цох аста, мӕ мӕ географический факультет, мӕ мын сӕ сыздовод кодта йӕхӕдӕг. Рацудам ерынмӕ фӕстӕ. Мӕ ӕз нӕй-нӕй кӕнын, нӕй-нӕй кӕнын, фӕлӕ сӕ балӕвӕрдта дӕр гӕххӕттытӕ мӕ ма сфӕудаин. Мӕ цалдӕр боны фӕстӕ экзаментӕ райдыдтой. Мӕ хӕурдӕм мӕ экзаментӕ иуылдӕр радтон, куыд ӕмбӕлди, афтӕмӕ, афтӕмӕй бахаудтӕн географический факультетмӕ. Ахуыр кӕнын райдыдтон, адӕмон сфӕудаин, стӕй уже мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуын дӕр райдыдта, уым дӕр нын тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыди. Все заслуженные, чи же доцент уыди, чи же кафедрӕйы хистӕр уыди, чи афтӕмӕ. Бонӕй-бон фылдӕр мӕ зӕрдӕ иста хӕусы ахуыр. Мӕ ӕртыккаг курсы куы уыдтӕн, уже уӕд Ардӕм ӕрбахаудтӕн Къуайсамӕ, смой кодтон. Мӕ иу аз академический отпуск райстон. Мӕн уже ахуырад фӕуд уыди, мӕ уже Къуайсайы ам куыста инженер-строителӕй, уӕд уыди ОКС хуынди отдел капитального строительства организаци, мӕ ам куыста инженерӕй. Мӕ сӕрдӕмбал у Тедетӕй, хуыйны Владимир Георгиевич. Мӕ хом фӕкуыста, мӕнӕ зӕххӕнкъуыст куы уыди, уӕд адӕм лыгъдысты, лыгъдысты алырдыгӕй. Мӕ-иу дӕр скӕйттӕ кодтон, фӕлӕ-иу мын сте афтӕ, херын, дам, косӕ, уӕд, дам, ӕй хозоны, сом, дам, географ ӕндӕр ничиуал, имӕ, дам, ӕппӕт сывӕллӕттӕ сфӕуджысты. Мӕ та-иу дӕр ахъуыды кодтон. Мӕ та-иу басастӕн. Мӕ афтӕмӕй баззадыстӕм абоны онг хам сӕргӕйӕ, йӕхи дӕр нӕ фӕндыд йӕ бардыгӕй ссӕуын. Тынг уарзы хам йӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕртӕ сывӕллоны ын уыди, дыууӕ лӕппу мӕ иу чызг. Мӕ хистӕр лӕппу фӕци строительный факультет ГМИ-йы. Абон кусы дӕлӕ Чъребайы дорожный управленийы. Мӕнӕ ерын Къуайсамӕ фӕндӕгтӕ аразын. Чызг та фӕци Чъребайы юридический мӕ мӕнӕ милицӕйы детский комната милицийы кусы. Мӕ кӕстӕр лӕппу дӕр ГМИ фӕци, уый та у электрик. Мӕ хиртӕккӕ Сыбыры кусы электрикӕй. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ райдыдта йӕ фӕллойадон архайд рӕзгӕ фӕсивӕды ахуыр кӕныны вазыгджын, фӕлӕ ахсджиаг хъуыддаджы. Кусын райдыдта Къуайсайы астӕуккаг скъолайы. Ӕвзонг курдиатджын ахуыргӕнӕг кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ уайтагъд бауарзтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Хорз ӕй айстой йӕ коллектив дӕр, сӕ бон цы уыд, уымӕй йын ӕххуыс кодтой. Светланӕйы хъуыд бирӕ кусын ӕмӕ афтӕмӕй йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма йӕ канд бындурон зонындзинӕдтӕ нӕ хъуыд, фӕлӕ ма уды хъармдзинад ӕмӕ рӕвдыд ахаст йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм. Скъоламӕ кусынмӕ куы бацыдтӕн, уӕд не скъола уыди, уӕлӕ Дом культурӕйы дӕлейы зӕронд скъола. Ӕз уырдӕм ӕрбацыдтӕн, мӕ джы уыди цыппоргай параллельный кълӕстӕ. Мӕ уый тынг зын у. Цыппор хатты иу цыдӕр куы дзурай, уӕд уже схӕццӕ вӕййы адӕймаг мӕ хъуыды кӕны, цӕуи загътон, абон ӕй загътон, фӕлӕ кӕцы къласы загътон, нал хъуыды кӕнын. Фыццаг хатт къласмӕ бацыдтӕн, девятый къласмӕ мӕ барвыстой урокмӕ. Мӕ мӕнмӕ опыт нӕ уыди, абон ӕвӕг студентка третьего курса-мӕ. Бацыдтӕн мӕ сывӕллӕттӕ кӕмдӕр паркы батъирчахстой. Батъирчахстой мӕ, бахастой семӕ, мӕ пъартайы бын бавӕрдтой батъимӕ. Ӕз дзурын райдыдтон, стӕртӕ дзурынмӕ та Батъи уырдыгӕй суасын байдайы. Мӕ мӕм сывӕллӕттӕ кӕсынц, ома мӕн сӕрйаг цӕуджени, тӕккӕ сӕррауджени, тӕккӕ хыл кӕнын райдайдженимӕ. Стӕй уӕд мӕ цъусгай-цъусгай мӕ зӕн, ай, мӕнӕ цы диссаджы Батъи рбахастат, мӕ уын кӕм уыди, мӕ чи рцахста, мӕ куыд молодецтӕ стут, мӕ куыд ӕрцахстат, мӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ ракӕс-бакӕс кӕнынц, ома Мухӕ иннӕрдӕм къохтон мӕ хойнӕ мӕнӕ бузныг ку фӕци. Ма фӕхуд-фӕхудгӕнгӕ Ботъи рудзунгӕй фӕстӕмӕ ӕппӕрстой ме уагътой. Афтӕ уыди мӕ фыццаг урок. Стӕй фӕстӕ сывӕллӕттӕмӕ бынтон цыдӕргъуызон афтӕ куыд мӕнӕ се мгар, куыд сӕхи ввахс адӕймаг афтӕ айстой. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад куы фӕхатынц, уӕд ын йӕ предмет дӕр фӕахуыр кӕнынц зӕрдиагӕй. Йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй, йӕ предмет афтӕ тынг кӕй уарзта, уымӕ гӕсгӕ йӕ бон ссис йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр сӕ чысыл зӕрдӕтӕ нывӕрын географияйы предметмӕ уарзондзинад. Цӕмӕй сывӕллон дӕм бара, уый тыххӕй йӕм хъуамӕ ахӕм ахаст уа, мӕнӕ куыд кӕстӕр, мӕнӕ куыд дӕуӕй къаддӕр, афтӕ нӕ, фӕлӕ Сӕм ахӕм ахастимӕ басӕн, мӕнӕ цыма ме мсӕртӕ сты, мӕ ме мсахъхъӕнтӕ сты, мӕ мӕ хъомӕ иуылдӕр ӕмбарой, афтӕ сӕм басӕн. Мӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ уый цӕуы. Сӕхӕдӕг дӕр афтӕ сӕхи сӕ ахаст афтӕ сты. Ахуыргӕнӕг дӕ уважать кӕны, дӕн дӕр уже нӕндӕр гӕнгӕнӕй ды дӕр ӕй хъомӕ афтӕ на таком уровне уважать кӕнай. Ахӕм ахастытӕ нын и нӕ сывӕллӕттимӕ. Сӕ тынг дзӕбӕх ӕмбарын мӕ ахуыргӕнинӕгты, кӕм хъӕуы оценка фӕхуыздӕр кӕнын, цӕмӕй сывӕллонӕн тырнындзинад уа, уымӕн ӕй фӕхуыздӕр кӕнын, уымӕй преступлени нӕй. Мӕ афтӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр мӕ ӕмбарын, чызг дӕр сӕ ӕмбарын. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ сывӕллӕттӕй, мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ чи сты, мӕнӕй ӕрма никуы ничи нӕ рахъаст кодта. Светлана дӕр йӕ куысты хорз специалист кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уымӕн ӕвдисӕн сты, йӕ къухӕй цы хорз сывӕллӕттӕ рацыд, уыдон. Ахуыргӕнӕг авӕн канд дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый адӕймагӕй домы, цӕмӕй уарза сабиты, йӕхи снывонд кӕна йӕ равзаргӕ бӕрнон ӕмӕ зын куыстӕн. Ахӕм у Светлана дӕр. Ацы аз выпускной класс мӕ кълас уыди. Мӕ сын фӕстаг экзамен куы уыди, фӕстӕр тымбыл стӕм. Мӕ прощальный бон сарӕзтам. Мӕ куы ныхӕстӕ кодтон, ӕд та мӕхи нал баурӕдтон, мӕ дзы скуыдтон, мӕ дзы скуыдтон, мӕ иннӕтӕ дӕр иуылдӕр пъартӕ ӕркалдысты, чызджытӕ, лӕппутӕй ма дыууӕ хъилӕй баззади, ма ӕз не скӕуджӕн, ӕз не скӕуджӕн. Фӕлӕ ахӕм сӕссыгтӕ рыппӕрстам фӕстагмӕ мӕ сывӕллӕттимӕ. Вӕййын байдайы афтӕ, мӕ сывӕллӕттӕ кӕдӕмдӕр асӕнчмӕ сыл чидӕртӕ фембӕлы нӕ выпускниктӕй. Уӕд райдайынц рафӕрс-бафӕрс кӕнын. Мӕ дамат та куыд у, мӕ херын та куыд у, мӕ афтӕ, мӕ стерсӕнч, мӕ сывӕллӕттӕ афтӕ, хо, мӕ мама, иууыл дам дӕ куы фӕрсын байдайынц, уӕд дам, куыд ма дам дӕ хъуыды кӕнын? Зӕгъын, афтӕ хъуыды кӕнӕм кӕрӕдзи, уӕдӕ куыд. Дӕ созы кӕй розы фӕбодай, уый куы нӕ хъуыды кӕнджысты. Дӕ созы дӕ розмӕ чи боды, мӕ кӕй сӕстытӕм кӕсы солы бон, уый дӕр рохуат нӕ вӕййын байдайы. Хуссар Ирыстоны ахуыры системӕйы алыхатт дӕр уыд дӕсны специалисттӕ, кадджын ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сын ног ӕрбалӕугӕ ахуыр аз нӕ зӕрдӕ зӕгъы куыд Светланӕйӕн, афтӕ ӕппӕт ахуыргӕнджытӕ дӕр ног сфӕлдыстадон тыхтӕ.